Ахсыстарынан, тохсустартан 11 кылааска диэри уонна онтон баҕар кэлиэхтэрэ сөп. Бэҕэһээ көмүскээбит оҕолору биһи манна ыҥырбыппыт. Кинилэр кэлэн истэллэрин курдук гына, ырытыһалларын курдук гына. Чэ сөп. Мин мин биһиги биһирэнэммит путевканан наҕараадаламмыппыт. Чэ билигин жеребьевканы кэлэн ылыҥ эрэ хан. Кыра биһи үс сүбэдиэратаабыччы Аргыстаах Михайловна проектын түмэн диэратаабыт. Баатырга оскуола оҕолорун бу түмэн диэн түмсүү буолатылар оскуола оҕолорун ол батын түмэн олорор. Ол иһин бу маннык эмблемалаатыбыт. Маннык биэс тарбахха барынан түмэн олоробут. Оттон бу тарбахтарынан суолтата буоллаҕына маннык. Бу улахан тойон элбэхчиэн учууталлар, ол аата биһиэхэ кинилэр тойоттор буоллахтара дии. Ол иһин учууталлар буолаллар. Онтон бу ыйан сөмүйэ тарбах төрөппүттэр, ортоку тарбах оҕолор, аата оһох тарбах ыччат уонна общество диэн буолар. Онтон кыра тарбах плана атын нэһилиэктэри кытта. Биһилана проекты маннык баар. Холобура атын нэһилиэктэри кытта биһиги оскуолалар, Нам улууһун оскуолалара холобура соҕуруу уонна хоту диэн арахсабыт дии. Ону биһилана соҕуруу туох түмсүү диэн баар буолса, буна хотус түмсүү диэн. Центральный туохтар курдук. Оччоҕуна булана биһиэхэ онно оскуолаттан биирдии оҕо барар, оҕото посоллор курдук буолаллар. Онно бары бииргэ үлэлэһэллэр на туох бу нэһилиэк улус нэһилиэктэрин оскуолалар ханнык мероприятиеларын баралларын маннык хайыылар айаллар диэбит курдук. Ону биһиэхэ ол посолбут биһиэхэ манна кэпсиир, ону хайыы маннык уже арааттаһан маннык уже темалтыр киирэбит. Һэм оннук биһи бэйэбит туохтаахпыт проектаахпыт. Онтон булана ыччаты уонна обществоны кытта түмсүү диэн это сибээс булаана маннык буолуон сөп. Холобура эмиэ кинилэр бэйэлэр туспа кулууп буоллахтар ыччаттар маннык көлүөнэлэр. Ону биһиги эмиэ маннык оскуола оҕолорун кытта бэйэлэрэ мастыыллар дьиэ холобура мустан аны былааннаналлар иһин сыллааҕыларын. Ону биһиэхэ олорон старшеклассниктартан эмиэ биир посол курдук баар буолар. Ол кини булан таххан онно тугу кэпсэтэллэрин истэр, бэйэтин санаатын этэр, мероприятиеларга кыттыыга иматын маннык этэн иһэр. Биһи кыттыахпытын сөп, манна манна кыттыахпытын сөп диэн оннук туох мунньахтарга иһин кыттыһыахха сөп. Ыччаты кытта. Онно обществоҕа буоллаҕына түмэн сыллааҕы былаанын эбэтэр отчуотун маннык сыл үөрэх бүтэһигэр маннык телевидениенэн таһаарар эбэтэр кулуупка туох хайыхха отчуот аһаа отчуот курдук ханнык үлэлэри ыыппытын уруу хайаабыттарын туох тахсыбытын барытын оннук кэпсииллэр. Онтон оҕолорго буоллаҕына холоро биһиэхэ кэскиллэр уонна сандаллар диэн бааллар дии. Олор буоллаҕына биһиэхэ биһи кинилэргэ этэбит эрэ дии. Кинилэр була бэйэлэрин санааларын биһиэхэ кыайан эппэттэр дии. Ол курдук кинилэр буолана бэйэлэрэ туспа оннук туох түмсүү курдуктаах буолуохтааҕын наада. Онон кинилэр бу түмэҥҥэ биһиэхэ посол маннык эмиэ биир киһилээхтэр. Ол киһилэрэ холобура кинилэр мунньахтыыллар бэйэлэрэ мустаннар тугу оҥоруохтарын баҕаралларын бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Онно биһиэхэ түмэҥҥэ кэлэн дьэ, дьэ кэлэн биһиэхэ этэллэр. Оччоно биһиэхэ элбэх этии киирэр, элбэх уже санаа бар буолуна. Онтугайбытын хайааммыт холор кинилэр ханнык эрэ мероприятиены оҥоруохтарын баҕараллар биһи хантан билиэхпитий кинилэр ол ханнык мероприятиены оҥороллорун ону ол даҕаны кинилэр баҕалара туолбакка хаалдылар холобура онтон мана төрөппүттэри кытта оскуола оҕолоро оҕолорун төрөппүттэрин кытта түмэн бэйэтэ эмиэ мунньахтыан наада Уже учууталлары кытта буолбакка төрөппүттэри кытта биһиги түмэллэр. Онно кинилэргэ эмиэ сыллааҕы былааны көрсүөххэ сөп, кинилэр санааларын истиэххэ сөп, баҕар кинилэр туора претензиялаахтара буолуо оннук санаа үллэстиитэ барыан сөп. Сылга биирдэ оннук сыл маннык үөрэх сылын бастакы күннэригэр эбэтэр бастакы күннэригэр буолар ордук буолааччы. Онтон учууталлары кытта буоллаҕына маннык баар. Үөрэх сылын бастакы оҥорор учууталлар, үөрэнээччилэр уонна түмэн уопсай пресс-конференция. Барыта киирэн мунньахтыыр гына. Онно олана көрүллэр боппуруостар маннык диэн буолаллар. Эмиэ сыллааҕы былаан уонна ааспыт үөрэх сылын отчуотун билиһиннэрии барыан сөп. Ол онно уонна оскуолабыт дьон туругун иһин хайдах буоларын иһин бакыайга билэ буолааччы. Онтон бу тарбахтарбытын былаана биһиги иин араас дьүһүннээтибит. Тоҕо сиргэ бу хара дьүһүн, бу нэһилиэктэр, атын нэһилиэктэр хара дьүһүн һэ. Тоҕо сиргэ сир буора маннык барыта холбоһон, маннык единый маннык туох буола буолар состав силицинэ. Оттон бу ыччаты уонна обществоны халлаан күөҕүнэн бэлиэтээтибит. Тоҕо сиргэ ыччат маннык бу халлаан куйаарын курдук киэҥ элбэхтэр общество эмиэ киэҥ диэн һэ. Онтон саһаххай оҕолор тоҕо этэргэ кинилэр сырдыктар, ыраастар, маннык кыралар ол иһин күн сардаҥаларын курдук саҥа маннык таххан эрэр аһаа сардаҥалар. Онтон балана төрөппүттэри от күөх бу уже сиппит от маннык сиппит инэй маннык биэрэр. Онтон балана кыһыл балана учууталлар кыһыл туох балана кырдьыгы өй-санаа күүһүн биэрэр диэн туохтаахпыт. Ол иһин балана бу кинилэри учууталлар учууталлары кыһылынан хаайбыт. Кинилэр биһини сирдээччилэр. Уонна түмэн хоботуохтары барыларын туталлар былаһын. Онно бу биһи эмблемабыт инник болар. Онтон мана үлэбит схемата маннык. Биһини ор комитет дьаһайар буолар дии. Ол иһин кини аан турар. Онтон бу түмэн көмөр. Кини балана уҥа илиитэ диэн үөрэх түмээччитэ диэн бар. Бу балана түмэн салайааччыта түмээччи диэн буолар. Председатель диэн буолбат. Онтон манна хаҥас илиитэ посоллар. Ол атын нэһилиэк посоллара, ыччат тугун кулуубун посола диэн. Олору кытта иһимэс. Уонна балана бу аллараа өттүгэр балана эмиэ салаалар бааллар уже. Урукку курдук эмиэ суут-сокуон киэнэ, культура киэнэ, эт-хаан сайдыытын салаата, үлэ салалтата, үп-харчы, ырааһырдыы, айылҕа харыстааһынын хаһыат бэчээттээһинин. Түмэн диэн түмсүүнү батын салайар, хабар киһи буолта. Үөрэх түмээччитэ диэн оскуола үрдүнэн үөрэҕи көрүөхтээх, хонтуруоллуохтаах. Если киһибит куһаҕан үөрэтэр буоллаҕына, ону баран киһини кытта кэпсэтэһэн туох эрэ диэн санаа биэриэхтээх. Бу посол диэн баар, атын түмсүүлэри кытта ыкса сибээстэһиэхтээх. Суут-сокуон салалтата диэн баар. Кини оскуола үрдүнэн туоммут бэрээдэгэ киһи буруй тахсыыр былааны эмиэ хонтуруоллуохтаах. Культура салалтата диэн баар. Кини оскуола үрдүнэн мероприятие буоларын салайыахтаах. Эт-хаан сайдыытын салалтата диэн баар. Буолата оскуола оҕолор оскуола эт-хаан өттүнэн сайдыытын кини көрдөрүөхтээх, салайыахтаах. Үлэ салалтата диэн баар. Оскуола ис-тас өттүгэр тон үлэ баар буоланнар үлэ оҕолору ыҥырдаан үлэҕэ таһаарыахтаах. Үп-харчы салалтата диэн оскуолаҕа туһун мероприятие буоллаҕына үн таҥсы буола харчы киирэр үлэ барытын үлээтигэр Ырааһырдыы салалтата диэн оскуола ис-тас өттө ыраас буоларын хааччыйыахтаах, хонтуруоллуохтаах. Айылҕа харыстааҕына диэн оскуола иһигэр күөҕүнэн, күөх үүнээйинэн туолуохтаах уонна айылҕаны кытта ыкса сибээстээх буолуохтаах. Хаһыат бэчээт салалтата диэн оскуола үрдүнэн суох буолбут мероприятиеттан барытын кини нэдиэлэ аайы эрдэ ый аайы маннык таһааран хаһыатынан көрдөрүөхтээх. Манна бу киэһэ бу кабинекка олороллор манна ил сүбэ оҕолоро ол аата оскуоланы иилээн-саҕалаан үлэлэтэр оҕолор. Уонна уонна манна биһиги үөрэнээччилэрбит бу Ил Сүбэ чилиэттэрэ уонна кинилэргэ көмөлөһөөччү оҕолор школа резервов олороллор. Бэҕэһээ биһиги оскуолабытыгар Дархан оонньуу бастакы күнэ буолбута. Онно алтыстартан ахсыска диэри оҕолор оонньообуттара. Онтон бүгүн биһиэхэҕэ оонньуу олороллор тохсустан 11 кылааска диэри. Бу Дархан оонньуу диэн эһиги бэҕэ билэргит буолуо республика үрдүнэн ыытылла турар. Бу оонньууга биһиги маҥнайгы түһүмэҕэр кыттаммыт, Ил Сүбэ оҕолоро кыттаннар биһирэбил ылбыттара, океаҥҥа лааҕырга путевкаланнар биир кыыспыт онно сынньана сылдьар. Биһиги билигин бу иккис түһүмэҕэр дьэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ол иһин оскуолабытыгар бүтүннүү бу Дархан оонньуу диэни биллэрэммит ыыта сылдьабыт. Өссө биһиги былааммытыгар баар учууталларга ыытыахпыт диэммит педсоветка боппуруоска киллэрэн турабыт. Билигин дьэ оччоҕуна ыалдьыттарбытыгар анааммыт 11 кылаас үөрэнээччилэрэ өссө хаттаан Аны учууталлар. Учууталлары кытта улаана биһиги түмэн үөрэнээччилэр уонна учууталлар бары бииргэ мунньахтыахтаах ырыабыт. Детский комитет организация Символлаана кымырдаҕас, тоҕойголаана кымырдаҕас Хамсы хаамаайтыгар биллэр ол курдук бу организациялаана кымырдаҕас дүллүөхтээх. Бу уона уйатын буотуни оскуола курдук хаатыбын. Бу класстарын кытта кинилэрихтээх. Уонна дыл кымырдаҕас чаастарынан биһиги сектордарын уонна туохтан аатыбыт. Төбөтө төбө эн толкуйдуур олин президент албыт. Онтон оннааҕы үһэ руководители үһүс туох бу баларга көмөлөһөөччү. Президеҥҥэ онно Бу атахтарын суохтарын сектордар онно санитарнай оскуола оскуола таһын араан мастер сектор туох араас биэчэрдэри климатическай биэчэрдэри ыытар. Онтон учебнай балаана үөрэх чааһа биллэн турар онно вожатый диэн туох кыра класстарга кыра класстарга Дисциплинар диэн бу бэрээдэги юнкор диэн казакка образ туохтары буолбут биэчэрдэри таһаарыахтаах уонна бэйэтин Бу түмсүү уолана ыйга биирдэ китэ уопсай мунньах буолар. Отчет курдук. Ыйга биирдэ. Ыйга биирдэ китэ. Биирдэ китэ. Оны бэйэтин Атын үчүгэй сүбэлэрини Комитет, комитет детской организации. Девятый Б. Оскуола председателя баар буолуохтаах, учебный сектор кулмассовай устав көмөлөһөөччүлэрэ, ВПИ уонна спортивнай, хозяйственнай, санитарнай сектордар. Онтон уонна патруль уонна агенттар Онно председатель холобур тупсутахына сектордарга салайааччы, онтон учебнай сектор үөрэх тээбиринин дириэктэри уонна социальнай ыытар. Онтон тут маассабай биэчэрдэри, концердары айар уонна бэлэмниир. Учуутал көмөлөһөөччүлэрэ кыра кылаастарга Онтон ВПИ во время перемен ведут игры. Спортивный сектор спортивные Хозяйственный кабинетка төһө олохтоох төһө Онтон санитарнай класс территорияларын араһын тоҕо. Патруль Патруль диэн ахсыстан үөһэ оҕолор биэчэр кэнниттэн хаамар оҕолоро списокка киллэрэр. Онтон агент диэн алтыс-сэттис кылаас оҕолоро биллэркэ сылдьан Агент диэн. Онтукайдан булааны икки нэдиэлэнэн көтүллэр. Председатели үлэ үөрэх салааларыгар ааттаатылар. Алар түөртүү сектордаахтар. Үөрэх кэмигэр бастатан туран эрэл сектор. Кини учуутал, классный руководитель эрэллээх, итэҕэйэр киһитэ буолуохтаах. Онтон учебный сектор буолааны оскуола үрдүнэн успеваемостары уонна неуспеваемостары көрөр. Онтон кэскил сектор начальнай кылаастары кытта сибээстэһиэхтээх. Спортивнай сектор улуус үрдүнэн буолар спортивнай күрэхтэһиилэргэ дьоннору кытыктаах. Онтон үлэ салаатыгар редколлегия, культмассовый сектор, ЕГЭ уонна санитарнай сектор. Редколлегия оскуола үрдүнэн объявлениелары, биллэриилэри суруйар. Онтон культмассовый секторга оскуола үрдүнэн биэчэрдэри, мероприятиелары тэрийэр. Онтон ЕДМ диэн ПКВ против курения и алкоголизма диэн туохтара үлэлэри ыытыахтаах. Санитарнай сектор самообслуживаниены көрүөхтээх уонна оскуола үрдүнэн араастыктары. Самоуправление эбээһинэстэрэ. Бастатан туран самоуправление оҕолор үөрэхтэрин көрүөхтээх. Иккиһинэн, учуутал эрэллээх буолуохтаах. Уҥан иитэ Онтон үсүһүнэн, оҕолор бэрээдэктэрин көрүөхтээхтэр. Оскуола үрдүнэн уонна төрдүһүнэн улуус үрдүнэн ыытыллар мероприятиеларга оскуола кыттыахтаахтар. Көмүскээччилэр проект көмүскээччилэр проекттарбытын көмүскээн бүттүбүт. Билигин аны ити хас биирдии кылаастарга бу проекттарыгар биһиги боппуруостары биэрэн ыйыталаһыаххайын уонна илдьиритиһиэххэйин. Маннык туох ол тала киһитин рекламалаан Оны сыраан класстар туох турар биир күннэринэн дуулардылар. Онно ана ол кандидатураларта ханнык кыайбыта ол буолар. Онтон ол кандидаккыт бэйэтин хайдах гынар? Бэйэтэ эмиэ маннык оҕолору бэйэтэ маннык күүстээх үлэлин сөбүн көрдөрө сатаары маннык ону маны хайыы гынар. Программа оҥостор ордугайынан үлэлиир. Онтон үлэтин документар онно туладахтан соппулайдыр Бэйэ улар дыбылата. Кумустаахха уонна Хатырыктар хамаандаларыттан ыытыллар «Пойми меня» диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Уонна Оонньуубут икки хамаандалаах буолар. Биир хамаанда Хомустаахтар хамаандалар уонна Хатырыктар хамаандалар. Ону Хомустаахтар бэҕэһээттэн биир киһини таһаараҕыт. Оттон Хатырыктар үс киһини. Хатырыктартан булааны Кривогорницына Оля. Бакарова Соня. Кумустаахтар биир киһитин жюри Жюригалар. Инниге кириҥе баас. Улана биир киһи быһаарар, онтон карточка ылан баранса, тылынан бээтин ол тыл эппэт, ону быһаарар. Ол киһи таайыахтаах, ону таайыан тылы улаан ону быһаара-быһаара турар. Онно биир мүнүүтэригэр бары маннык хайаан бүтүөхтээххэ. Тайдан сөп. А? Тайдан сөп. Аа, сөп диир. Онно дальше баран дьарыгын. Тайбадан турар. Бэйэбит тылбытынан саҥарабыт. Аха. Тайбадан турар. Таайбатаммыт турар. Бириэмэтин бүтэн биир Ыйтамын. Иккис киһи баһаарыгар хатылыахтаах тутуун. Тылы хатылаабат. Хатылаабат. Быһаарар тылбытын истэн Улахан соҕус саҥара Короче, биһи дьоннорбут нар куораккайын бардахтарына наар оннук көрдүүбүт. Мин тулабын туттубаккын Тоня. Ыраахтан кэлбит киһи олорор күбүрэ Тылларын баһас кэтилери Бу баста хатырда кене ырыа Отто Кэһии диэн этэ. Местабытын аты бастыгы дьоннор кэллилэр баран. Барда. Бастыгы олорон. Они полвата. Бастыгы кенеги киһи баны интиэ кэлэн ол. Онтон билин оннук быһаас быһааран торкуллана суруйаҕын ол эппиэтин саҥара оҥортаахпын. А? Аһаа, сөп бүгүн диэн оҥортаах. Ан саҥарбаккын просто суруйаҕын эрэ эппиэтин. Эппиэтин суруйаҕын Истэр киһи саҥара уохта саҥардаҕына Быһаарар киһи барса билин дьиэҕэ кэллэрбин. Мин да. Тоҕо Бириэмэни истибэтигит чекоп Учутал. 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 Маңа тупай. Маңа Аллаһын тили. Ардах томмут хапылкалар. Бүттэ. Последний киһилэр. Сосулька. Хар. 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 Билин басмаам көйбүт команда билин кэлэр манна биир киһитэ. Элен наушник. Ана үөт тугатаан де. Үөт тугатаан. Ол да астын кәпсіне маған. Хар түһэрдиэн. Кыһын. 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 Түрген бааты кетеллер. Совпадение ағалар, совпадение. Ведущий дере. Ведущий депті, ассоциация. Үләмдер. Ола биир Кыһын. Бүттэ бүттэ. Аны ола. Ола. Уон хар түһэрдиэҥэ маннык. Қар сир Бүттэ бүттэ. О, кыһын директор. Каникулы. Матроски на почтальон печки. Печки. Матроски. Дядя Федор. Вот матроски. Дядя Федя. Почтальон печки. Бүттэ. Анара Тёрдэ. Вот матроски. Почтальон печки. Простоквашино. Иккине. Сахимая күнүм мигиттенен кодума Үөһэ күн болан тыгы көтүмэ Оҕо сахимая күнүм мигиттенен кодума Үөһэ күн болан тыгы көтүмэ Мин Туспа кытыл буолан тэйэн, Саспар улар эрэди, Арахсан эри мунчаран. Оҕо сааһым ойор күнүм миигиттэнэн куотума, Үөһэ үрүҥ былыт буолан тылы кытта көтүмэ. Оҕо сааһым ойор күнүм миигиттэнэн куотума. Билигин көрөөччүлэр тахсаҕыт, төгүрүк остуолтан аана тастыыта буолуоҕа. Оҕолор остуоллары маннык ууран көмөлөһөҕүт, манна хомуйуоххут. Олоппостору.